Daga albaanni mittimma qarrisse oli, yoo dadillu wi'laani heedha hakkori. Maganu duuchanka haaro assanno, keeraa'mitiyo gobba hakko xintantanno. Hakka warote, hakka warote, seeda diro agarre keeshshinoommote, keeru mangiste xintantanno hakka warote. Hakka warote, hakka warote, seeda diro agarre keeshshinoommote, keeru mangiste xintantanno hakka warote. Mootichi baxaantino roduuwu amuwu annuwu hiitto keeshshitini anninkenna mootichinke maassaminoha ikko. Itiyo Agaappe Maganu qaali xiinxallonni Maganu fajjo techo Daanieeli 12 fooliishsho woyi rosinkenni 12 rosonke haa'ne techono aninna Paaster Beyyene Baraasihu shinqoommo. Maganu baalante maassaminoha ikko. Baxantino roduuwa techo birxichinke yaannohu sa'u xiinxallonke gumulorano qummi assinoommo'ne from north and south to the beautiful land ከሰሜንና ደቡብ ወደ መልካሚቱ ምድር ወይም አልዬኒና ወዲዲኒ baxantino biiffino baatto widira yaanno birxicho afi'reyo. Techono qummeessanke nabbambe xiinxallonke widira eankera albaanni Maganu addi asse kaa'lanke gede xiinxallonke aana hattonino kalqete deerrinni huluullisayi nooha addintayi mite mite gobba lowonta miiceyoha korona 19 yinayi xibbano Maganu addi la'awo gedenna hoolaanke gede roore kayinni ninke Maganuyiwa hinge tenne geedhiteyo baatto agurre haaro gordo haaro baattora qixxaambammoranna iillinammora paasteri addi huuccatto assanke baalunku huucci'no. Kalaqaanchonkenna mootichanke annanke xaano lende ate Maganonke galanteemmo assoottonke assooti baalaho. Ate assoottonkere kiirre tunqeemmokkiho kalaqoottonkeho ateeti, mundeekki wottoonkeho ateeti. Kalaqitto gedensaanni hunte dagiroottonke hasiisaankere baala oottonkeho ateeti. Techono ikkeenna eanke fulanke baala atenniiti. Kaxxine ha'neemmoti baatto atete, foolleemmo fooli ateho, inteemmo sagale atewi daggeyote. Ati noottokkiha ninke ate hogoottoro hee'ne danfeemmo. Atenniiti eanke fulanke, heeshshonke baala atenniiti. Doogonkenna foolenke angakki amadootto ateeti. Galatu ayirrinyu guweenyu ate Maganinkera ikko. Xaano tenne sa'ate tenne yannatera sayinse uyineemmo. Qaalekki fanneemmote qaalikki anna ikkehu Qullaawu Ayyaani mereeronke ikkaa gede. Ninke arrawonke surrenke baala kisawo gede. Gedensa kuni qaali tin sokka wolootaho iillitawoteno ate ayyaani qaalikki tattiro kulaa gede huucci'neemmo. Xa teyo la'neemmohu Daanieeli 12 fooliishsho ninkera huwatate lowo geya ayirriteyote. Ati kayinni Maganu ayyaanikkinni qaalikki tattiro kulattonkera huucci'neemmohe. Mereeronke ati leelli, gobbankera Itiyophiyaho keere ati uyi, konne alame baalate iille noo xiwana ikkayi noore goofayi noo mannu ati uurrisattora gumulo iillishattora huucci'neemmohe. Xiwanteyore ati hursi, qarranteyore ati kaa'li, ubbeyore ati kayisi. Kunni xiwani mikinaatinni baxxaari reyiteennansa wi'litayi noore yaaddeyore baala ati kaajjishattora jawaachishattora huucci'neemmohe. Oottonke Kaayyo daafira galatami Mootichinke Yesuus Kiristoos su'minni huucci'neemmo. Amiin. Paaster Maganu maassirohe baxantino roduuwa techo birxichinke wona yinummonte gede aliyyeenninna wodiidinni baxantiyo baatto widira yaannoho. Techu qummeessinke haraminohu Daanieeli 15 እና 15tetenniiti. Maganu qaale Ingilizete, Amaarunna Sidaamu afiinni la'ne ka'ne xa'monna dawarote xiinxallonke widira hinge'neemmo. Ingilizete afiinni balaxe nabbaweemmo. Greetings, brothers and sisters. This is from Ethio Agape Bible Study. We are doing blessed study on the book of Daniel in Sidama language mainly, but we greet our family as well as share the memory text in English and in Amharic. Brothers and sisters, today's memory text is taken from the book of Daniel, chapter 11, verse 35. I read from the New King James Version. I, as usual, would like to inform you that this study material is available online, so you can get the hard copies for free, as well as similar studies are available in English and many other languages. Please join us in whatever language you speak. The memory text reads like this: "And some of those of understanding shall fall, to refine them, purify them, and make them white until the time of the end, because it is still for the appointed time." በጌታ የተወደዳችሁ ወገኖች እንደምን አላችሁ? እግዚአብሔርን እያመሰገንን ከኢትዮ አጋፔ የጀመርነውን ጥናት ዛሬም እንቀጥላለን። በዳንኤል መጽሐፍ ላይ ዛሬ 12ኛውን ክፍል ይዘን የቀረብነው። ይህ 12ኛ ትምህርት በዳንኤል ምዕራፍ 11 ዙሪያ የሚያጠነጥን ይሆናል። የዛሬው መግቢያ ጥቅሳችን የተወሰደው ዳንኤል ምዕራፍ 11 35 ላይ ነው። በጌታ ስም አነባለሁ። እስከ ተወሰነውም ዘመን ይሆናልና ከጥበበኞቹ አያሌዎቹ እስከ ፍጻሜው ዘመን ይነጥሩና ይጠሩ ይነጡም ዘንድ ይወድቃሉ። ጥናታችን በዋናነት የሚካሄደው በሲዳምኛ ቋንቋ ነው። ነገር ግን በአማርኛ ቋንቋ፣ በእንግሊዝኛ፣ በተለያዩ ቋንቋዎች በአፋን ኦሮሞ፣ ትግርኛ ከኢትዮጵያ ማለት ነው፣ ከሌላ አገራትም በበርካታ ቋንቋዎች ይሄው ጥናት ስላለ መግቢያና መጨረሻ ላይ ከምናሳያቸው አድራሻዎች እንድታገኙ በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። ጌታ ይባርካችሁ። እግዚአብሔር ሀገራችንን ምድራችንን ሰሞኑን ካለው በሽታ ኮሮና እግዚአብሔር ይጠብቅልን። Baxantino roduuwa qummeessanke nabbambeemmohu Daanieeli 15 እና 35tetenniiti. Maganu qaali togo yawo. Murro yanna geeshsha ikkawo daafo ogeeyyetenni egennaammunni rooru gumulote yanna geya korishantawo xalaltawo waajjidhawo gede ubbawo yaanno Maganu qaali. Tenne aanaati addi addi hedo kayinsayi paaster Liyo hasaambeemmohu. Baxantino roduuwa xiinxallonke di umi widoo gede shiimare wodanchateno xawisateno dandaamantata dikkitino. Kayi Maganu kaa'lawonke Maganu qaali yaannota techono xiinxallonke sumpeemmoha ikkawo yaate. Paaster Maganu maassirohe techono ninke ledo nootto daafo hanni umi xa'mo'ya ikkitaahu Faarsinna Giriiki lainohunni ወይም Persia and Greece yinanni gobbuwa lainohunni mayi himanaati noohu prophecies about Persia and Greece yaannohu aana hanni Maganu qaali yaannota worattonke. Techonke xiinxallo haa'noonnihu Daanieeli 16 fooliishshonniiti. Daanieeli 16 fooliishsho alba sa'u xiinxallo lainohuranna. Harunsayi keeshshihura lowo geya dikaajjitawona xa haaro xa techo calla macciishshayi noohu kayinni huwatate dandaannota dikkitino. 15 fooliishshonna 6tti mimmitu ledo mittee hadhaatatte gedensaa la'neemmota ikkitaana xa kiiro 1 4 geeshsha nooha kiiro 1 kiiro 4 geeshsha nooha la'neemmo wote 15 fooliishsho Daanieeli hakko la'neemmohu maati? Gabrieeli sokkaanchu Daanieeliwa daye Faarisi baattora gobbara sase jajjabba nugussa mookkawo, sase nugussa ka'awo. Shoolkihu kayinni lowo geeshsha jawaatanna dureessa ikkawo yee kulannati la'neemmo. Hakku shoolkihu Girikete mangiste ledo qasamaatanna gedensaanni Girikete mangiste qeeltaasita kuleyoosi yaate. Hatto yaa Girikete xa Daanieeli tenne Daanieelira Gabrieeli kulinku jammare sase shoole mangiste calla ka'ao gudisante yaadikkiyo Persiyu mangiste baala kulayino yaadikkiyona Pershaho ka'ao mangiste gudisante Girikete qeelanta geeshsha noota baala kulayinota dikkiyona waannota shoole kulanna la'neemmo. Xa taarikete la'neemmo wote Simbaasiisi yinanni nugusi 960 kayise 942 geeshsha Kiristoosi ilamikki albaanniiti yaate kun alamete yineemmo. Hakku saeta la'neemmo. Hakkuyiinni kaino tenne wolu layikkihuno kae Foolf Smirdiis yinannihu mitto diro calla keeshshihu noota la'neemmo. Daariyoosino la'neemmo 942 464 geeshsha nooha. Hakkuyi gedensaanni la'neemmohu Ashaawuroosiiti yinanni. Ashaawuroosiiti yinannihu wole su'mano afi'no Arxekisisiiti. Ashaawuroosinna Arxekisisi isoontilla Daanieeli maxaafi giddo Asteeri yannara Pershiya gashsheme nugusaati. Hakku na xa kuni shoolkihu dureessu ka'ao lekkete aleenni dureessu ka'ao wolqaataamu nugusi ka'ao yinihu Arxekisisiiti ወይም ደግሞ አሻውሮሲቲ yaate. 462 kayise 491 geeshsha Pershaho hee'riho. Hakkuyi gedensaanni wole nugussa dika'eho yaa dikkiho. Mayira kuni Aleksaanderi bayiru Pershiya qeelihu na kaihu 364 ikkiho daafira mereero 170 diri geeshshi noo daafira mereero lowo nugussa ka'ehona tini shoole nugussa jajjabba ka'awota kayinni balaxe kuliyooti yaate. Herodotus yinannihu Girikawichi tsaafichi Girikete taarikete borreessaanchi yaanno gede ikkiro Ashaawuroosi ወይም Arxekisisi yinannihu Girike qasate lowo geya wo'naalehota la'neemmo. Lowo manna 2 miliyoone ikka manna baala haare Ateene tena Girikete waanna katama amadate wo'naaleho ikkisikki gateho. Gubbo nafa inota kulawo taarikete la'neemmo wote Girike gashshitaarira woxe birranna worqe aate nafa wo'naalehota la'neemmona ikkikkinni gatehooti yaate. Ikkikki gateenna Ashaawuroosi qeelamiyo hakkuyiinni jammarte Girike jawaata Pershiyu kayinni daafuraancho ikkayi hariyotaati la'neemmo. Na wona yummo gede goofimarchoho Meedooninna Faarisete mangiste qeeliyohu Aleksaanderi baara Aleksaanderiiti. Hakku qeelaasino Daanieeli maxaafi giddo marro marro hinge kulloonniho yaate. Na Daanieeli 16kkina 6 fooliishsho mimmito labbaate. Daanieeli 16ና 2 Faarisi nugusaati yinihu Daanieeli 6ና 6 gocoho garichu gocooti. Daanieeli 12tenna 2te Giriki mangisteeti su'mise kulloonni. Daanieeli 6tenna 9te kayinni meichu gocooti. Daanieeli 11tenna 3te baaru jawaatu nugusi yine kulloonni. Daanieeli 6te kayinni lame ille mereero noo jawaatu buudi yinoonnihu hakku xa Alexander baara Alexanderiiti yaate. Na la'neemmo wote Daanieeli 11te borreessinoonnihunna Daanieeli 6te yinoonnihu mimmitu ledo mitte hadhaa dhagge la'neemmo. Honsikkite ledo nafa mimmitu ledo mitte haraarichi no. Konni aana mittete kiiro 1te 4 geya la'nummo maati? Daanieelira kunihu Daanieelira daye sase mangiste Pershiyaho ka'a shoolkihu kayinni likkete aleenni jawaate ikkawo Girikete mangiste qasate wo'naalawo yee kuliyotaati la'neemmohuna hakku kayi Daanieelira yinirichi taarikete giddo wo'mihota sase mangiste ka'ihota shoolkihu Ashawuroosi likkete aleenni jiroteno ikko wottaaddaru wolqaano ikko likkete aleenni jawaata ikkihota taarikete giddo la'neemmo yaate. Na tenne sase nugussanna shoolkihu Ashawuroosi daafira coyidhawo masaalooti tini Daanieeli 11te 1-4 geeshsha nooti haranchu. ፓስተር Maganu maassirohe baxantino roduuwa tenne xiinxallo giddo kumanni mahasaawayi no yannohonna fuyeewara dandawo. Maganu qaale macciishshinammora dange ninke Girike, Ateens, Room, Paars kurichi mala'anke yaanno mannino heerara dandawo. Kayinnilla tenne giddo baala mittu ronseemmo coyi mittu gumu coyi heeriro Maganu kuri baalu daansara albaanni baalu daannota afiyota afaa calla ikkikki kuliyota kuliyorino maalalsiisawo daninni isi yiino garinni wo'miyota la'neemmo woyite Maganinke aana noonke ammana lexxitawo iso waajjankeno lexxitanna isinni fooliishshiranna hagiidhankeno lexxitara hasiissawo yaate. Maganoho bayiru galati iillosi. Paaster hanni suffe Maganu qaali himanatey Syria and Egypt ወይም ሶሪያና ግብጽ yinanni gobbuwa daafira tenne fooliishsho giddo yaannori nooni hanni xaano kulattonke. Daanieeli 11 9nna kiiro 9te 14 geeshsha la'neemmo wote ሰሜንና ደቡብ ንጉሳ ወይም አሪድና ወሪዲ ንጉሳ lame nugussa mimmitu ledo kibbantannanna qasantanna kulawo yaate. Alexander reyihu gedensaanni Girikete mangiste shoolewa beehanteyo shoolu Alexanderootu jenerootu beeqqiteyo Girikete mangiste. Hakkolu shoolu giddo lamu Selukasinna Ptolomi yinayiri likkete aleenni jawaatteyota la'neemmo. Kuri Selukasi yinannihu hakkoye Sameen yiniha Sooriya amadeyota la'neemmo. Ptolome yinannihu kayinni Dewub yiniha Woriiro yiniha Gibxe amadeyota la'neemmo yaate. Xa Daanieeli 11te 9-14 geeshsha noohu Sooriyunna Gibxete mereero noo ola ikkeyo ola leellishawo. Sooriya gashshaahu hakkawote Selukasi Seluka yinannihu Alexanderi jenerooti giddo mittoho yaate Sooriya amadeyo. Ptolome yinannihu kayinni Alexanderi jenerooti shoolu giddo layikkihu Gibxe amadeyota la'neemmo. Na 11 fooliishsho 9te 14 kiiro geeshsha noohu lamunku mereero Ptolomenna Seluki mereero ወይም Gibxetenna Sooriyu mereero noo oli daafira coyidhawo taarikete la'neemmo wote እና konne ola qiissate lowo geeshsha wo'naalloonni. Kiiro 2te la'neemmo wote mimmitu ledo qaale eate adhanteyota nafa la'neemmo. Ku'u ku'uyi beetto adhaa gede assineenna. Assinoonnita la'neemmo 15 kiiro leete la'neemmote. Selukeesi beettu beetti Solome beettita beetto adhiyota la'neemmo. Hatto assinoonnihu mayiraati? Xa kuni oli lowo geeshsha ikka keeshshi mereerohona qiissate hiissinanniyya yine assinoonnihu. Mito mitoote lame gobba mimmitu ledo qasantawote ku'u ko'iita gabichuyi adhanna adhamatenni konne qarra qiissate wo'naallayi woti noona. Mitoote ikka mitoote dikka. Na Tolome layikkihu Berseni yinannita uyi beettita adhiyota la'neemmo Sooriyu beettita ikkeennano hakku ola qiissate dandiyo yannate geeshsha qiisso ikkina qiido ikkina gedensaanni isi reyihu gedensaanni hakku oli harunsiyotaati la'neemmohu እና olu kaita Solome sayikkiho yinannihu Gibitse gashshannihu Sooriyu ledo qasame Samiini ledo qasame qeeliyotanna kiiro 28 Daanieeli 16 fooliishsho 28 aana qeele ሰሜኒሁ ደቡቢሃ qeele Gibitse yaate no ደቡቢው ሰሜኒሃ qeele birra worqe baala qafade abbiyota la'neemmo yaate. Insano calla nafa digoofeyo gedensaanni kiiro 950 geeshsha la'neemmo wote kuni oli oosonsa ooso geeshshira iilliyota la'neemmo. Kiiro 10 oosonsano qasantanno yaa. Lowo wottadarotano gamba assitawo oosonsano qasantawo yaa na insawiinni sae oosonsa ooso geeshsha iilliyo oli lamunku mereero ሰሜንና ደቡብ mereero yaa Gibitsenna Sooriyu mereero ikkiyota la'neemmo. Kuni ikkaata Maganu qaali balaxe kuliyo. Kuni ikkaayo. Mayiraati Maganu qaali konne kuliyohu? Lame korkaata kayisate dandiineemmo. Umiti balaxe Maganu ikkaaha afiyota na Maganu qaali halaalaancho ikkiyota leellishateeti. Maganu qaali halaalaancho ikkiyota la'neemmo. Xa tenne taarikete la'neemmoti. Togo ikkawa togo sase nugussa ka'ayi sase nugussa ka'u shoolkihu lowo geeshsha jawaata ikkawi shoolkihu jawaata ikki gedensaanni xaano alenna worira beehante Girikete mangiste mitte Tolome mitte aliidihu wonayummo gede Selukasi yinannihu amadeenna Sooriyunna Gibitse qasantaata balaxe kuliyo Sooriyunna Gibitse qasanta keeshshiteyo hakkoye qarra tirate mimmitu ledo adhanta oosonsa ku'ira aannoni uyi uyinota la'neemmo taarikete aana matsaafu aana tsaafameyore taarikete aana wo'manna la'neemmo. Hakkukka giwitaa xaano ikkikki gateenna hendoonniti hedo wo'mitukki gatteenna olu oosonsa geeshsha hariyota la'neemmo. Goofimarcho hakku oli mamiichira iillitona shoolki kiiro aana la'neemmote maassanteyo baatto iilli yaanno. Hatti maassanteyo baatto Israeelete yaate. Layinki korkaati Maganu daga Daanieeli hizbe Israeele nafakkisaa ikkiyo daafiraati Daanieelira kunni oli daafira togoori ka'ata balaxe kuleehu yaatena mereeronsa ikki oli goofimarcho konneeti yaate haranchunni Gibitsetenna Sooriyu mereero ikki oli konneeti ikkaaye balaxe kuleyo ikkara ikkaaki mereero qiidaa gede assineenna qiidikki gateyo lowo geeshsha seedanna oosonsa oosora sa'a ola ikkiyo hakku oli Gibitsenna Sooriyu mereero calla gatikkinni Israeele Maganu daga nafa akkisaaha ikkiyo Maganu balaxe kuni oli ikkaata Daanieelira kuliyoosiha ikkiyo daafira qaale affiyorira haaro dikkiyonsa yaate kuni oli ikkiyo. Pastor Maganu maassirohe dancha gede assite xawisoottonke. Baxantino roduuwa halaalenko Maganu yiinori maalalsiisawo daninni baalunku wo'miyota qaalu kulaanke. Hattee giddo mitte calla kowiicho illachishe sa"asireemmohu. Shoolkihu lowo geeshsha jawaata ikkawo, lowo geeshsha dureessa ikkawo yinohu wona paasterino kayisinte gede Arxekisiis yinayihona isi komanchi mageeshsha dureessaho yaannoha Asteeri 1 mittete kayinse la'neemmo woyte lowo geeshsha maalalsiisawo coyeeti la'neemmo. Ninke teyo sa'ne sargete woyi adhanna adhamate ikkara dandawo, roso gunde maassamate ikkara dandawo, jila qixxeessineemmo. Qaaqquullu lidata ilama addi addiwiinni. Na mittu jili woyi 10 manna mittu hurbaatira woshshinoyi jili manna mageeshsha huluullisaaro, mageeshsha ayirraaro baalunku anfoommo. Komanchi kayi jilayi mageeshsha jili yaanno hattee calla lae sa'a hasireemmo. Asteeri 1 kiiro 4te Maganu qaali togo yaao. Ayirreyohano gashshootisi jiro bayira moohimmasi ayirrinyeno 770 barri geeshsha leellishinsa yaa. Komanchi jila jileeti manna woshshewo. Addi addi gobbayi manna woshshewo. Magee yannaraati jileehu? 770 barri. 2 agana jilewo yaate. 2 agana me'e manna jila jile woshshaa manchi magee horo jirosi durimmasi heda dandiineemmo. Hakko jili gumullirano umo woshshinoyeri lubbo afidhiyo yine addi addi gashshaanote yine worroyi mannaatina tenne manna baala jila woshshi yaa. Maalalsiisaa. Maganu baalanka coye balaxe afeyotanna balaxe haaro ikkaasiri noo ikkiha ikkinota la'neemmo. Su'misi maassameho ikko. Paaster Suffawu xa'mo'ya lamete gattaeti. Mitte xa'mo'ya hanni Rome and the Prince of the Covenant, Roominna gondooru mootichu beetto ወይም ንጉሱ beetto yaannoha haranchuyi xawisattonke. Daani'eeli 15 kiiro 12 28 geeshsha noo hedo huwatate shiimicho geya shiima geeshsha ayirriteota nafa ikkituro, shiima geya ikkikki lowo geya ayirriteota nafa ikkituro, kunni albaa sa'yo xiinxallo lainohura tini kifile tini mayi daafira coyi'raaro 12te kayise 28te noo hedo mayi daafira yitaatero afate lowo geeshsha ayirriyoha dikkawo yaate. Alexanderi rehu gedensaanni mangistesi shoolewa beehantuta hinge hinge kayinsoommo guddayeeti. Goofimarchoho Girikete mangiste beehantiyoti daafurte hadhiyo daafurtiyota Roomete mangiste qeeltiyota la'ne. Kunni daafira kiiro 12tenni kayisse 28te geeshsha noo hedo coyidhaahu Roomete mangisteranna Roomete mangiste gashshituri addi addi ayinati gashshaano daafira coyidhaa tini hedo. Lawishshaho mitte mitte la'nummoha ikkiro 12 kiiro aana mayyanno qaalino isino fajjosi gede assawo. Isino fajjosi gede assawo kuxa Girikete mangiste aana ka'aahu yaate. Girikete mangiste qeela qeelta wolqa Roomete wolqaati yaate. Fajjosi gede assanno yaate. Hakkuyi gedensaanni albasii uurraahu nafa dino yaate. Albasii uurraahu dino. እና በመልካሚቱ ምድር ይቆማል latte dancha gobba aana uurrawo yaanno. Hatti dancha gobba tiyinayitu መልካሚቱ ምድር dancha gobba dancha gobba በእንግሊዝኛ እንዳውም glorious land yita hedo Israeelete daafiraati coyidhaa. Malawonna ado fushshitawo baattooti, malawunna ado buqqissawo baattooti yinayiti dancha baattooti yinayiti danchu ka'aati ikkiyote Israeelete gobbaatina tini wolqa Girikete mangiste ubbu gedensaanni ka'awo wolqa woyim Girikete mangiste ubbu gedensaanni ka'awo mangiste fajjose gede assitawo, baxxuta assitawo, albasee uurraahu dino. Hakkuyi gedensaanni dancha baatto yinayite Israeelete geeshsha nafa iillitawo, angase aana ba'a ikkitawo yaanno። በእጁ ውስጥ ጥፋት ይሆናል። እሴ ሀተ መንግስት አና ba'a ikkitanno yaa እና tini wolqa fajjose gede assitu mangiste albaseenni uurrahu nookkiti Israeelete geeshsha iillite gashshituti angase aana ba'a ikkitu mangiste Girikete mangiste ubbu gedensaanni ka'ute Roomete gashshooteeti yaate. Daanieeli lamalate aana siwiilu hinko afi'no moichooti yini mangisteeti. Siwiilu moicho hinko afi'no moichooti yini mangisteeti. Quxir kiiro lemote aana lowo giwire Israeelete ooso aana lowo giwire kaffaltawo gede taakse batissawo mangisteeti yitawo hassawe la'neemmo. Hattotawo hassawe la'neemmo. Ingilizenyu imposes taxes on the glorious land. Hatte dancha baattooti, faayya baattooti yinite aana giwire gabbalsiissaate. Roomete mangiste hala'litayi marte Israeelete geeshsha iillitewota Mootichu Yesuusi ilamiyote nafa Israeelete mangiste Roomete gashshooti hunda noota giwire likkete alee kaffalsiissaata la'neemmona hakku giwire gabbalsiisihu Roomete mangiste Yesuusi ilama albaanni Awugusxoosi Qeesaari la'neemmo yaate. Na Mootichu Yesuusi ilamiyohu isi yannara Maariyaaminna Yooseefi Beeteleme hadhuhu mannu kiiramara Beeteleme hadhuhuno isi yannaraati. Isi gedensaanni kiiro mittete la'neemmo, lemina mittete la'neemmohu በእሱ ስፍራ የተጠቀሰው ይነሳል። ሽንካ ጊያ ካዳሚዮ ከአወሉ ንጉሲ ከአዎ isiwi inni ciima giya maa'nihu ከአዎ yaate wolqasinni woroyyo hakko ayeti Awugusxoosi Qeesaari lossi'nohu አማርኛ ጉዲፈቻ neemmo adoption neemmo lossi'nohu Xibiriyoosi yinannihu kayoota la'ne isi geeshsha dikkiyo wonay lossi'noonniholla ilamate mundee dafi'noho hatte mangiste ledo na hakku kayoota la'neemmo. Mootichu Yesuus Kiristoosi reyinohu hatte yannaraati. የቃል ኪዳኑን አለቃ ይሰብራል። ሞቲቹ Yesuus Kiristoosi reyaannota balanxe kuleyo yaate Daanieel. Honsikki fooliishsho aanano tenne masiihichu muramaata honsikki kiiro lemina ontete lemina lamalu geeshsha nooha la'neemmoteno Daanieeli aana balanxe kulloyi kuni masiihichu muramaati yanna daggaati. Na kunino Daanieeli tonaa mittikki fooliishsho aana la'neemmohuno xaaronniha murricha hiiqqawo hakku Yesuusaati. Yesuusa shaannohuno isooti isi yannaraati isi yannaraati Mootichu Yesuus Kiristoosi reyino እና Mootichu Yesuusi reyaannota isi balaxe reyikki lowo diri gedensaanni lowo masaalaano kulteyo hatte masaalaano giddo Daanieeli mittoho yaate. Daanieeli honsikki aana masiihichu reyaannota xa koye la'nummo fooliishsho aanano qaal kidaanete woyim xaarote murrichi hiiqqamaata balaxe Daanieeli kuleyo xaa yannaraati konne xa wodanisi gede coyidha mangiste ka'awo baxxuta assitaati albasee ayino uurrannokkiti angase aana ba'a ikkitawo mangiste ka'awo yini coyi'ni Roomete mangiste giddooti kuni ikkawo yaatena Girikete mangiste harunsite ka'uti Roomete mangisteeti settikkinna lamalki fooliishsho aana tini la'nayi sa'noommote yaatena tini Daanieeli 95 95 lemina settete noo. hedo Roomete mangiste daafira coyidhanno. Paaster Maganu batise maassirohe baxantino roduuwa halaalinta Maganu qaali alba yiinoreno ikka woyite maalalsiisaha ikkinota xaa baalunku la'nayi hee'noommo. Xaa geeshsha yiinore ikkiro konni sufe yiinorino ikkasi gattaa ikkitta la'neemmo. Lawano hoogiro hiikke ikkaa yinirono nafu Maganu yiinori ikkasi gattaa ikkita la'neemmo. Hakkuyi giddo mittunna maassanteyo hexxonke yine ammanneemmohu maati? Yesuusi gordo la'inanna kae harinte gede togo ille la'anna galagale higawo yinayi himana masaalo Maganu qaali giddono no yaate. Hakko daafo baalanti xaa geya la'nummoti ikkiteyotero tinino ikkitaate konne mooticha ammanate agadhinammora Maganu kaa'lonke. Pastor Maganu maassiroye suffawo xa'mo'ya gumulo yitena the next power and final event ወይም konni suffe ka'a wolqanna hattee leyono amadame gumulote ikkaho coye hanni qaalu yaannota haranchi worattonke. Roomete mangiste ubbuhu gedensaanni wole hatto mangiste wole dika'ino. Mitte mangiste hattooti jawaatate yinayiti wole mangiste dika'ino. Xaa geeshsha la'nayi hee'noommohu Daanieeli lamalatenna lemiina sasere kayise nooha shiimu buudi daafira hasaambummo. Hakku shiimu buudi Maganu aana woyim nugusu aana jawa qaale coyiraahu, Maganu keeraano shokiraahu, Maganunnita higge soorrate hedaahu, Maganu gede ani Maganoho yee gotti gotti yaannohu, Maganu aana xonote qaale coyiraahu ka'aota Daanieeli hinge hinge coyi'noricho. Ajuujate maxaafa 13ntete aanano shoyillina 2 agani geeshsha xonote qaale coyiraahu gede uyinisi yaate. Daanieeli 12nd aana mancho baraha shorrantu 1200 barra geeshsha baraha shorrantu yaate. Lamala higeeti tenne wolqa daafira tsaafantiyo. Na xa koye 15 fooliishsho kiiro lemiina honsete goofimarchu geeshsha noo hedo la'neemmo wote aye daafiraati coyidhaahu yaannore la'ate dandiine. 15 sajjoote la'neemmo wote xalalu gondoori aana xaaro aana hanqanno yaa hanqawo. Hatto yaa mayyaate Maganunnita Maganu mannu ledo eo gondooro gatisate gondooro hakkoye giwaaho yaate. 15 sajjiina 1 la'neemmo wote Maganu mine maqdese Maganunnita batteessaho. Hakkoye Maganu mine Maganu mangiste Maganu beete ክርስቲያን መቅደሰ batteessitaare huntaare hakkuri irkisannoho kayisaho hattoore kayisaho. Hatto yaa mayyaate Maganu mine umosi Maganu mini umisi battaawa gede xuraawo gede assaaho yaate assitaa wolqaati tini wolqa. 15 sajjiina 1 la'neemmo wote የዘውትር መስዋዕቱን ያስቀራል barru tuqa assinanni kakkalo gatisawo gattawo gede assawo Maganu mine assinay Maganoho shiqinshayi kakkalo gattawo gede assanno. Daanieeli 6nd 15 la'neemmo woteno shiimiccu buudi assewo konneeti yaate. Uullannita calla ikkikkinni iimitira Maganu beete meqdese. Nafa xursiisinotaati la'neemmo. Maganoho calla assinanni kakkalo umisira adhinota la'neemmo. Ayeti tenne assinohu? Ani cubbo gatona yaate wolqa uyinoonnie. Cubbo gatona yaate wolqa nooe. Buusu aneeti. Ane widoonniiti mannu Maganunniwa harannohu. Aneeti ammalaajichu mannunna Maganu mereero uurreemmohu. Yinohu ayeti? Xa konne taarikete la'neemmo wote ayeti tenne assinohu? Daniel 7ና 17 መቅደሱንም መስዋዕቱንም ይረግጣል፣ ያጠፋል። መቅደሰ ነው kakkalo museno lekkasinni kadawo hunanno yita hedono yaate. Ayeti tenne assinohu? Wona yote aana nabbambinketi xiqise no. Lowo egennaammi korishantawo gede assawo. Korishantawo. Hatto yaa mayinniiti korishantawo? Qarrunniiti. Qarru giiranniiti korishantawo, buuro korinshayihu gede. Buuru korishamiro ikkawo, buuru giddo noori buuro ikkiyokki xuri fulawo yaate. Buuru callu gatawo. Worqe korishantiro ikkitawo giirate korinshe worriro. Haaroo'mitawo. Worqe ikkiyokkiri baalu baeenna worqe calla gatta. Xa mayyaannoha nabbammo yaate? Egennaammu giddo ብዙዎች ከጥበበኞች egennaammu giddo lowori korishantawo gede waajjuulle ikkitawo gede keeraa'mitawo gede yaate. Waajjoho yaa Maganu keeraanchimma ledo mitte hara qaale. Korishantawo waajjo ikkitawo keeraa'mitawo kunnira hatto ikkitawo gede isi anga aana ubbawo. Tenne wolqa aana ubbawo. Daaniel 25 la'neemmo wote Maganu keeraano hiiqqaqqawo yaa. Hatti hiiqqaqqama diba'aarenna hatti hiiqqaqqama korishante birenni roorte biiffawo gede assitawote yaate, ikkitawo gede assitawote. Maganu keeraano. Ayeti tenne assinohu? Xaano tenne fooliishsho aana la'neemmo wote fajjosi assawo, baxire assawo, umosi likkete alee gotti gotti assawo, Maganu aana nafa naaxxate coyirawo. Tini hedo coyidhaahu Roomu Phaaphaasichi daafiraati. Dimitto Phaaphaasichana kunni albaanni la'nayi sa'nummo gede 57 Kiristoosi ilaman ilaminku 58 jammartona 58 geeshsha 2200 dirira Maganu ooso shorrayi keeshshihu lowo manna shiihu Maganunnita higge soorrihu Maganu aana naaxxate coyi'rihu Maganunnita beete maqidese xursiisihu ani Maganoho yiihu buusu aneeti cubbo mannunniha gatona yaate dandeemmo yiihu xa konniicho koye xaafame borreessamewore mittuno gatikki wonshiyohu wolu dino. Taarikete la'neemmote wolu nooro hasaawate dandiineemmo. Wolu taarikete la'neemmote dino. Yanna yannate ka'uri Roomu Phaaphaasotaati yaatena goofimarchohono Danieli xa konne darga gudise dikula goofimarchohono tini sharro ka'a galagalte xa yannate geeshsha wolqaatti ubbo ikkina hiqqanto ikkina Ajuujate maxaafa 16 la'neemmo gede hatti wolqasi galagalte higgeenna ba'eyota taaga hiqqanteyota wolqasi galagale afirawoti. Maganu manni aana qarra kayisaati yanna daggawo goofimarchoho yaate na haranchuyi konneeti tenne foolishsho aana 12 foolishsho aana noo hassa hedo tenne labbaate haranchuyi. ፓስተር Maganu maassirohe baxantino roduuwa Maganu bayiraho. Tenne xiinxallo assineemmo woyite xaa geeshshano assinummontera baalante giddo la'neemmo coyi wonano marro marro hinge kayinse hee'noommo Maganu baala afiyota baala dandaannota yannate aleenni nooha ikkeyota coobbate aleenni nooha ikkeyota la'ne hee'noommo su'misi maassameha ikko. Mootichu fajjo ikkiro daggawo lamalawa 13 tenne 3 agani xiinxallonkera gumulote xiinxallo haa'neeti shinqeemmohu. Hattee birxichino yaannohu from dust to stars bukote beeddahete widira yaanno birxicho afi'reyo. Baxantino roduuwa techo xiinxallonke gumulate ani leyo Magano galanno. Annankenna mootichanke baala dandaattohu baala egennoottohu oosokkira bayiru baxillinna bayira maaro noohehu su'mikki maassamo. Xiinxallonke maassirootto daafo kaa'loottonke daafo galatami. Annankenna mootichanke macciishshaanonke daa''ataanonke noowa baala la''attonsara maassirattonsara ate hasidhawohe coyi aana baala leeltayi annimmakki towaatattonsara huucci'neemmo. Mootichankenna annanke daga baalate giddo huluullise noo xibbino ati la''attora. Hakku ninkera haaro ikko atera haaro diikkiyo. Togo togoori daanno yite balaxxe himanate kulootto coyi dayino. Annankenna mootichanke maarokki kayi la''attonkera ninke baalunkuno wodaninke atewa hingammora qaale eoottonke gede towatattonkera huucci'neemmo. Duuchu manni reyaanni duuchu manni huluullotenna tunsichu hedo giddo e'ayino ate anga towaattonke. Gobbanke daganke ati la''attora usurame noore xiwame noore addi addi qarri giddo noore ati towatattora huucci'neemmohe. Xaa geeshshano assoottonkera baalaho maassami mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Mootichu fajjo daggawo lamalawa xaandamo geeshsha Maganu maassiro'ne maassami. Huuccireemmohe, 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 eegameemmohe. Anga'yanna wodana'ya ate wido kayise umo'yanna daga'ya albakkiinni sayise huuccireemmohe. Ermiyaasi biidhaa mundire Maariyaanni laamate cubbo Daani'eeli albi annowata Sao kulaanni agintambo Mannu shede qoteho dukke Woxarattu mittu mittunku Museno yihe anehune Ekkote manna tunattonku Anga'ya Ayisiroommo albakki Yasiroommo marokki Huucciroommo su'makki woshshiroommo Umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora tunsichu yanna sayisattora Umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora alalle tarrishu fishattora. Womu Daawiti ate alba hasirida gawdidhu waro Iyyoobi oososi daafira shiqinsho eeggote kakkalo maarokki batinye aggaxxe urroommo daga'ya riqiwe barshe sao sarxe agure yoommo albakki agintaawe Anga'ya kayisiroommo albakki yasiroommo marokki huucciroommo su'makki woshshiroommo Umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora tunsichu yanna sayisattora Umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora alalle tarrishu fishattora. Ate wayiku hayikkiro su'mikkinni woshshante daga battonsano hursatto gede diriirsite maarote anga ate qiniitichonni xaarte qaagge yootto hexxote qaale ajo akkaliimiya labbaahura Magano qaasi ate caale Anga'ya kayisiroommo albakki yasiroommo marokki huucciroommo su'makki woshshiroommo Umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora tunsichu yanna sayisattora Umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora alalle tarrishu fishattora. Ko'ira owatanni anfo anjora faro kule sassaqamikkinni arara ate alba fushshire fule massagaanotenna dagate afo warrawo xaadattora huucciroommo Yaabetsi gede daga'ya daanna fadattora Anga'ya kayisiroommo albakki yasiroommo marokki huucciroommo su'makki woshshiroommo Umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara. Maarote sicco qasattora tunsichu yanna saysattora umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora xalalle tarrishu fishshattora. Baatto ikkitonke akeldama yannanke hatto ikka boodi ayirrinyikki xeertironkena eeggote mannakki ati wodi ate xawu farro diikkaw ikkanno ikkinnena umo arangamikkinne ayishite keerensinke hiqqite rumo anga'ya ayisiroommo albaakki asiroommo maarokki hucciroommo su'makki woshshiroommo umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora tunsichu yanna saysattora umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora xalalle tarrishu fishshattora uminkeranna manninkera dagankeranna gobbankera maarote sicco qasattora tunsichu yanna saysattora uminkeranna manninkera dagankeranna gobbankera maarote sicco qasattora xalalle tarrishu fishshattora xalalle tarrishu fishshattora xalalle tarrishu fishshattora.